Ndak. Juara limo lah, ni. Ah, dari kampuang. Pokoknyo kayak yo, yo, tu 200 sahari ni. Yo, duo-duo, yo. Ado urang lah labiahan, dah. Oh, motor nan 200 tak lah. Ah, kalau ndak bisa, yo, motor ampek satangah, yo, aja. Ndak kecewa kalau rayo ko, Pak, perai nyo mau rayo. Yo, kecewa, yo, mau ka nyo, Pak, rayo, mau jalan. Kau tu, silaturahim, yo. Kau tu batamu, kan, lagi ti sita, kan. Apo, duo ampek, Pak, aja. Namo yang itu, ndak awak mau. Iyo, iyo. Boleh. Apo tu, ndak, ndak. Inyo lah pindah di tampek lah, Bro, yo, beda. Ndak lah, nyo, tapi ndak jauah dari sinan doh. Tapi jauah ka dalam saketek kan? Pacu Kudo. Nan yo, Majo Am, Majo Amran nan kecil tu. Iyo. Ayo, Jo, Jo Am, Ngam, Ngam. Ngam. Siang ada api. Iyo. Nama? Nama? Sinan nama? Iyo, tanyo lah Majo Am. Bang, Bang Am. Oh. Salah nyo api di Jakarta, yo. Iyo, nyo nak cerita di kampung. Ah, apo ni? Les yo Nasir, sia nak pai Jakarta? Sidang ado pai lah, ado pai lah. Yo itulah, kini ko dek awak kan. Nyo tanggal bara les si anu ko, Nasir? Tanggal 15, bulan 12, alek. 15, kini lah bulan, lah tanggal 9. Nyo undangannyo tu lah dikirimnyo ka kami. Nyo ado di dalam. Ah, itulah, Bapak tu. Koko, Bapak ko PDF ko. Ah, ko stek baliak. Jadi, kami nantu Nasir ko, Bang. Nantu kene. Anu, apo? Sungai Asu. Oh. Jakarta tu lah, ilmu deh. Jakarta. Ale lulus sadonyo. Lulus sado. Nah, itu lulus. Yo, dek awak kan model gitu, kan, suai-suai karajo. Dek awak kalau ado nak kok gini, ko ditulis jo. Mau masuak tanggal 15, Kini tanggal 9. Tanggal 14 tu lah siap dikirim. Ah, lah kirim tu. Ah. Jangan ada lah labihan anuanyo deh. Pokoknyo tanggal 14 dah ado leh, langsung kirim. Iyo. Jadi kirimannyo apo emang? Oh, Sungai Asu lah caro dek awak. Iyo. Kalau di Jakarta tu lah agak tu samo di. Si Den lah mau sabuik tu dakeknyo tu. Ah, Alek dan Nasir ko dapek anu, baitahu lah dah anu, ka Bang Lun, bia kompak nampak e kan, cak diisi capek je ko kalau lah anu tu kan. Iyo, baga-baga lo deh. Ah, iyolah Bang, nanti ya, ado baitahu dakek Bang je kan, baga apo je kan. Ah, iyolah, dek kakak sado e sakali kumpua e, cuma kan. Iyo, dia ndak kata. Tigo kan, eh? Iyo, tigo. Anak yo, Nasir. Dak tahu lah, bos, waktu sebuah jabatan tangan dak sempat batanyo dah. Kalau urang Baru tigo sana. Tigo nah ni. Kalau ndak salah malah. Iyo tu lah. Bajadi di siko ko. Lah, ado nan bisi, Lun. Iyo, nan bisi mo. Partamo anu tu, yo. Kuncik nan bisi ko. Ado lo, ado sini. Namo ajo lah tatulih. Ado limo ya? Tulih namo ajo. 200.000 lah, piang ni, oh. 60 lah. 60 lagi. Bapak dia ni, ah. Ado, ndak ado, ya. Nyo kan bawa anak kaji ni kan? Iyo. Bawa anak kaji nak apa? Anak sini. Apa je, Amah? Inyo, Mas. Ko dek Nin ko tulisan apa? Nin mati tadi ya. Tu, tu, tu. Tu, tu, Jo, Jo. Oh, lah, empat. Untuk bali cindua, tak usah tisinggik dia. Ndak, tisinggik puno. Tisinggik tu puno. Oh, bila 10 liak? Bali cuculun ke urang ni. 10 lalu. Oh, banyak lagi cuculun ka dia. Ya, kadang macam itu, bali cuculun duo je. Kau piti apo dia? Tujuh am. Tujuh am. Ya, itu macam lah. Tu ambil lah. Tu macam lah. Tukar tu je lah, kau. Tukar. Tu, tu, tu. Ah, aku nak tukar nan tu lah. Ambo kudo keliru, eh. Aku nak tukarnyo lah. 30 tu kan? 30 tu. 30 tu kanan. Oh, iyo, iyo. Ah, tu. Salah saya jaga. Lian, lian, lian tak jatuh 10 atas. Oh, iyo, am tadi. Ah, iyo. Mungkin aja bunyi. Iyo. Tapi jumlahnya buku panjang ni, nama, maka, nama aja deh. Ini rupiah ada je, Pak, ini, ha. Model gitu je lah, buat cak, kenapa langsung ka apa tu? Supaya no, ada no. Kawan wak susah. Oh, intinyo, meletak awak sabalah liak kan, apa tinggal beli, nya. Seperti Musa. Ah. Nah, kemain gitu kan? Iya. Nyo minantu pulo tu. Yo, kawan kenal je. Yo, yo, kawan je. Kalau, Jo, kecek ambo nan tadi tu, eh. Ha. Di lapau tu mulai awak nan tu, sinan tu dicor tapi kateh, pado talok, eh. Jadi, urang suai je. Dia ado nanti. Yo, ado nanti. 1 juta surang paling rendah. Yo. Kalau? Yo. Sudah di tepi, dakek lapau tek tu sampai ka surau dulu kan? Ah, iyo. Sampai ka surau. Surau kan? Ah, tu, batu memang ambiak. Iyo. Ah, tu nampak, eh. Ah, kalau ditunggu lu, cek le, tunggu lu satahun le lo, baru dapek proposal lah. Nak didik namo. Ado, sia sambia manyambuik gayo. Tapi, mudah-mudahan, Pak John ko tonton, kalau dilempar ka sini ko kan. Iyo, tapi sabananyo sakali satahun ajo, ndak ado duo kali satahun doh. Ma ado duo kali satahun. Nyo peruntukannyo ado, lah ado. Ado lah proposal nan iyo lo, cek marah. Siko, tahun ini ko, tahun jadi minta lo. Ah, iyo. Yo, tampek lain lo, li. Tampek lain lo, li, sih, bukan. Kawan ado nan lain lah, lo, di bagian. Yo, kalau iyo awak, Jalan Singkiang tu di tanah urang kopi coklat. Kini ko ado lo proposal cek lain nan masuak, di anu. Cek marah, paja nan mamborong jalan kini ko. Siap, ya. Oh. Itu ndak pasti lah, cuman itu sabuik. Kalau masuak lo proposal awak, cek jo, cek jo. Ah, cek. Borong tu ado lo link kateh tu. Hah? Ado lo link kateh tu. Iyo lah, amunnyo nyo dapek proyek mah. Iyo, nanti, sia nan bagian proyek tu lagi lah, kan? Nyo dapek proyek mah. Iyo. Nyo dapek proyek tadi, sia, sia. Nyo ado jatah, nyo bukannyo kenek jatah, tiap-tiap daerah tu ado jatah tu kan. Urang tu bukannyo tiap-tiap daerah tu bukan sangenek jatah, cuman dia bagi-bagi, ndak ado lah dembiannyo kin kasadonyo tu kan. Tiap-tiap tahun tu. Berarti parit lah, lah mantak nah gitu. Hah? Longkang lah mantak nah tu, lah bapasangan batu tu, longkang lah. Longkang ni, Bang. Di bawah mantan ni tu. Ndak longkang lah. Kan, kalau kan, di mudiak kalau kan. Ah, kan data lah. Iyo. Nah, data tu bagadang, babeton bagadang sini. Oh, data tu. Badam sini, badam. Iyo, taluik namo dalam pokok namo. Iyo. Ah, jadi tu sinan bisa oto basisiah maksudnyo kan. Oh. Jadi nan proyek ko, nan proyek nan kini ko, jalannyo 3 meter. Gadang, eh. Gadang, eh. Ah, iyo. Jadi, dia awak manambah tapi tu sudah. Iyo, iyo. Bisa 30 ah. Pak Kasai, tenda 30 ah. Anu, lah botulih, lah botulih. Oh, ko nak jadi yang mulai. Iyo. Itulah, itulah tu. Itulah, ko sila. Cuma tahu apa dia mulai lah sekali ni. Kada asal. Dia Jakarta dia mau nyulih itu. Tambah asal. Awak pi ngaleh jo. Yo. Video dia. Dia punyo video. Nyo dibuek di sinan tu. Nyo di Minang Sayo, di grup Minang Sayo, dompak ambo di nyo. Tapi di sinan tu diumuik JK, nah, di nyo nyumpak bunyi. Yo, nyo ketua, yo wakil ketua, nah, baik. Tu urang di kampuang. Indak lah, masuak lah, masuak. Tinggal lah, tok si anak. Kalau dia caliak lah urang biaso nyo, urang ndak persatuan tu. Dari posisi tu, limo buah bus, kan rancak persatuannyo tu. Nan surang adiak den nan padusi. Nan Upin tu mamak den nan padusi. Pakonyo kamanakan lah kajadian ko tahu dek kamanakan. Ko tu susah nak tahu doh. Pitih lah banyak, batutubi ya. Oh, kamanakan pun mah. Biaso lah tu. Kalau cak bamande tu caro kampuang lah itu. Ah, macacek lo ciek patang ko si mulai, urang sadang badukah nyo bae manyanyi di sinan. Ibu sawu pada tu. Produser tu salah tu nyo. Syuting nah, ya. Iyo, ko syuting nah, awak sandiri buliah bapikia lo. Nyo mangalua lagu nia tu. Iyo. Cuman kalau di Pusawo, mangaji ka dibuek. Iyo, nah, itu jadi anu kini yang mambanyak mambantu kini Ibu Ratu Gipana tu, nyo urang Aceh. Hah? Kalau 110 bara ringgit tu? Rupiah. 110 satangah. Ya. Batua. 500. Kalau tukaran gini kan labiah 500 tu. Bukan, 1 rupiah, 1 rupiah, 150 rupiah. Bara ringgit tu? Oh, ringgit. 150 rupiah. 50 ringgit. 50 ringgit. Barasen lah. 150 ribu. Dia pun lah si pen. Orang nak bahasa Jawa ni. Langsung 500 ribu. Lah, lah masalah. Ya, cubo ko 150 ringgit tu lah. 150 ribu, 50 ringgit. Ajo dia tambah 150 rupiah juga nanti. Tambah, tambah 10 ringgit tu jadi 200 ribu. Iyo. Ini soalnya kan tadi 150 bara ringgit tu. Ah, kan betul kan. Yo, sabananyo labiah tu, tapi kan labiah-labiah tu kecil. Sah gitu. Tambah 10 lah. Kini nambah lah, kini 29 kini. Lah, 29 ni kan. Lah naiak lagi. Iyo, naiak. Ya, tentu ya, karena itu tu naiak tentu ya. Nah, jadi kini Pak Asril tu, inyo nak namuah ka kayu tanam tu lo, sabab urang di kayu tanam tu ndak ado maratua. Inyo baiboti, inyo maambiak materi tanggal 7 hari isuak ko tu. Jadi di rumah lo dibuek, eh. Oh, di rumah dibuek lah. Ibu Ratu Gipana tu payah untuak mamucuak. Iko pamintaan anak yang lalaki tu. Kalau buliah, ambo ayah induak bakumpua. Buliah, ya, betul lah. Nah, jadi, dek Ibu Eli ko nyo ndak suai doh. Apak ka laki ko nyo namuah rujuak baliak, tapi nyo namuah tingga kayu tanam, Bang. Nyo namuah kok dibawa ka Dumai, ni atau di Padang. Pokok kalua dari kampuang tu lah, apo lah. Jadi ditanyo dek Ratu Gipana, kalau bapak mau di Padang, saya buatkan rumah. Oh. Kalau bapak mau bisnis, saya bagi modal. Ratu Gipana tu kini namanya, namanya apo tu kini kau? Kok anak-anak bunsu tu kan dia buliah jadi anak angkek. Kok namuah kaduo-duo yang lalaki tu sorang, yang bunsu tu sorang. Kok namuah induak yang barapek lah dibawa ka Banduang. Kaduo, ya. Nah, sorang dijadiannyo jadi polisi, sorang jadi bidan. Pokoknyo urang pitih, Bas. Diurusi anak tu, ya? Iya, pokoknyo Ratu Gipana ko nyo asli Aceh. Iya, iya. Nah, cuman nyo manetap di Banduang. Nyo anu ko yo, anu, ya, terapi ko. Usaho. Tapi nyo urang-urang biasonyo selagi ado duit, selagi bisa nyo bapak kan, jadi, urang banyak kan. Jadi ayah tu mambantukan supayo anak ko luruih jalannyo. Iyo. Jadi dek bini ko ndak manimo pitih. Bagadang-gadang ado. Pitih banyak, eh. Jadi, iyo. Rugi dia, eh. Oke, kan anak, habis Al-Quran 30 juz kan.